Bir Dünya Yeşil Projesi kapsamında 12. etap Şehit Kamil Ormanı fidan dikim etkinliği yoğun katılımla gerçekleştirildi. Kamil Belediye Başkanım, kıymetli basınımızın güzide temsilcileri. Şehit Kamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu, Bir Dünya Yeşil projemizdeki amacımız özellikle öğrencilerimizin, çocuklarımızın yeşile olan ilgisinin devamını sağlamaktır dedi. Burada ne kadar mekan elde edebilirsek o kadar hayırlı işle yad edilmiş olacağız. Şu ana kadar yapılan çalışmalarda öncelikli olarak öğrencilerimizin bu ağaçları dikmesine biz öncelik tanıdık. Ki her sene Mart ve Kasım aylarında bu organizasyonu gerçekleştiriyoruz. Artık geleneksel hale gelen bu ağaçlama çalışması İnşallah bizden sonraki süreçlerde de devam eder, gider. Bu hayırlı işte bizlerle beraber olduğunuz için hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim. Toprak koyun sonra Ömer. İlk defa ağaç dikiyorum ama tekrar dikmeyi isterim. Ağaç dikmek güzel bir şey. Her insana öneriyorum. Bence çok güzel bir duygu. Ağaç dikmek için çok heyecanlıyım.